Kiambote kieno akitata kimama ndumba yomatoko mono wa mwaneno mono wa ndekeno mono wa mpangeno mono wa nkundieno ngizididi mpasi voto mokena mwamundingeto ya Kikongo ingeta unu ngizididi ye moko kyankaka pasi voto mokena kaka kanchi teteto yanchike moko kieto ngita kulubokelesa eno aonso luenda sonama muna kanali eto ya YouTube ndinga zetu muna YouTube tunamwamuna engindo miami mita tadila kikilo mpasi voto yanchika omoke na yoyeno yomono muna kanali eto ya YouTube ndinga zetu oku akuna live tukala vanga pasi voyeno lwa bokelanga lwa vana ngumalongi muna samu wauna tukala moke no mwamuna ovo vane ngindo mieno insamu iluvo ingita kuluvovesa vompasi vo luenda sonama muna kanali eto ya YouTube ndinga zetu ingeta wawu bikato yanchika ediambo kikilu ngizi dio vava mpasi voto amokena yompangizame ye mbutazame ye baleke bame bana benavo sompa bevava bana benavo kabasompeleko kento ya sompa beta vava ovo kabasompeleko vubahana makento mayakala be singa kuza kubazola wei bafeti kadila wei bafeti tambudila voyu wawu na mpete ovo vela idinavo unungizidi mpasi voto amokena yeno pasi to amokena yeno ediantete ngizidivo tusolanga omayakala tuzolele ovo weinzolelanga eyakala diamika fete kala ngempe wa mwana yakala ofete sola enkento unangeyo zolelanga vo nkento ame ona yona mono ikunzolelanga idina vo esina kyanzoleto ikia kyo kisongesanga vo mbazi okwa kuna twambote tukala vo twambi tukala idina vo ngizidi mpasi vo twamokena ediantete kwa ana makala gyanchikila mwana yakala vongeye kunuanga malavuko vongeye kuvolanga sigaretiko kulendi mpekwenda zola mwana nkentoko onuango malavu ovo ovolange sigareti diambu dianki kadingeye malavu kunuanga moko wei wa ufete kwenda zolela onkento onuango malavu kuvovikovo bikaya nzolaka kadiamu dianki wambo tekena diamu dianki ondio yovo yani ngita lundoloka yani ngita nata kuna kinji miame bosibe singa mona kikilu nkento kikili atomene baka kanti vonge kuzolanga nuwa malavuko kuzolanga mpe kento inuanga malavuko kuvovikovo bikaya nzola kina ikuntulo munzo ame bosi kungiambudiso malavu esina keno kianchikidikala kiambi esina keno kianchikidikala kiambi kadi votu kuminikala vo nzomosi kala lunina mesa na tumesa na ngavo se yakala diame kwani kontoma na mvanga bosika kuntonda iwau kambakila iwau kangwanina malavu mamenuanga fomodi ame volanga vozevo nge kuzolanga kovunkento osisanga eto yanyo vambazi kina uta kwenda zola mpe nkento fete vavu nkento mpe nduna otoma vuatanga vo ke zolanga ke sisanga to yani vambaziko kanti ngeye kina vo mwene vo nkento wambo tekena yuwa kwa nike vuatilanga ele kwa nike vuatanga ya nkufi eto yani ya onto vanambazi emfia ngumbe yani ya onso vanambazi ngeye wele kunzola ovo kine kuntulo munzo ame bosi kumvovesa vokavuatilanga aka wauna wakino kuntulo munzo wavovanga kwa kuvo kyankumbu kutumfete kumfanina kovo emafuta kizolele kovo wavuatilango weka kuvovesa vongei wawangwanina
iwa wanzolela yidina vo tufete solanga vo kuzolanga nkento ko onwangu malavu kwendi zola mpenkento duno nwanga kalo malavu mandiko kadi kina lulua kanzo mosi bosidi kalavo tunta ndio mwana nkento ke kunguilanga ko ndio mwana nkento ntungolo kena wao jamdaki iwa una nge wambakile iwa una nge wanzolela voya ni mose ontimani ka vovele kovo mnantimani bika ya yambulo no malavu bika ya yambulo vuatile mpile yae nge kukulenda kudamdaki wa una wanzolela idina vutufete solanga nge yevunkento yunaivuatanga vo ele kwa yanda kasweke nitwani uzolanga ndavava mpe nkento vuatilange mpile yae voku zolanga nkento nwanga malavuko ndavava mpe nkento nduno kenwanga malavuko voku zolanga kwa kutoma kwenda enkinji kovo konto kwa ntuka lumingu vo kuzolanga kwa kutoma kwenda enkinji ko onkento nge kwenda baka kutu wazole enkinji ale kino kuntulo mundu waku nokumvovisa vo kizolele kuwenda yani wele ondio mwana nkento kegwanga ko yuwa una wanzolela idina vo tufete toma okoko ngyantikilo anzoleto okoko sina kyanzola ikuna tufete tomese nango mambo dituta mwena vo malongo mayingi kameta toma vuanda ko vo tutomene tala tutomene fionkonona kuna ngyantikilo kuna sina kyanzole yoyo kabayanti kabamboteko kabatoma kudisola ko ondo kezolanga dioko ondo zola kezolanga dio kitulendi kudisolela ngampile ya inako tufete toma kudisolanga vo kizolanga ovo ngizi dintete kwa yetu akento omono kizolanga kwa meko yakala di nwange sigareti kikunzolanga kwa meko kancho yakala utakuza kuzola enchudi ya sigareti inaya ni momonitu enchudi ya malavu ya momonitu kanti unzole ele mpile ya ina diamdenki njimbo kena zao diamdenki wambote bosi kunsobesa kwani nanyo voveseo digyantikila kwa yani mosi muntu kavovavu kizolele kwa mediaka eno malavuko kizolele kwa mediaka nwa sigaretiko kwa yani mosi muntu nwanga bio yofete ugyantikila kanti kadi kovo kwa yeto vo umbaki di mpile ya ina untonde ele mpile ya ina kina luluaka munzo fose kia ngwaku kia lumbaziana okoko lwa yantikila kwambi lwa yantikila wambi lwa yantikila tufete to makudi solanga vo muntu ndo aina vo mono kizolanga kwa me yakala dia ndombeko vo yakala dia ndombe utakuza kuzola kunzodiko kanana vo konjimbu kenaza kuzodiko kadi kino lwaka mamuna nzo kino mona wampembe vo imayakala mampembe ngeo zolanga ikwaku dia kaso utakwenda kokumdi antikilo yeno ndumba kala sompeleko yeno matoko kala sompeleko vo nkento utakwenda vava nkento ondo ano gyanga lelanga ontimako kutadi kovo wakenavo wambote kena ndumba mbote bikamba kenitu ya mbote kena yao bikamba kancho mambu kena mamuna kati kwandi nge kuzolanga moko idina vo ketulandi ngikovo mukimote kya mwana nkento mutu tukunzolela fete talefu kena yao ye mambu mo ngeyo zolanga mafuana nene vo mafuana anamena zola kanti voka mina mafuana anako kuzodiko kadi mbazi kuna ntwala bosilu vambana kadi kyo utavova kento kazoele kugwilako jambu danki kuna sina kuna ngianti kilu kala toma gianti kwa mboteko mpila mosimpe kwa yetu wana bakento oluta lunavo lwakino munanzola
Lwakinu munanzola. Kwa kotele munanzoa ndiko mona ngavo yakala jodo. Bunda ketoma bundanga. Gwanda ketoma gwandanga. Yambula. Kadi kinokota munanzoandi. Fumbula. Fumbula ke kufumbula. Jamdanki kokongi antikilu. Ozeo kwa kuvondio mwana yakala. Gwanda ketoma gwanda. Kancho ntonde likaka mpile ya ina jamdanki. Njimbu utalandila. Kancho mambu. Oyakala kika kadi yetu awana kento. Otu navo. Munamvula kumie zole. Manta kunantwala. Mayakala meto. Muntu tukuba na china ngafu. Mono kinansinga kola. Yakala diame. Ena njolele. Yakala diandamo no mfete baka. Yakala diankufi. Yakala diandombe. Yakala diampembe. Yuuna tukadilanga. Wau kinoluako kwa kuna. Olueke vantelavo. Yakala uzolele. O mambo mama nange wazolelenge. Kuta mmona kumuna mwana yakala ndo ayino. Kantinge wele kudikote samo kaka. Pasi za kumpe baka. Mpasi kiki lo baka. Idi navo. Pangizame. Zawana makento. Zawana makala. Ke lutadingi kaka kimote kia mwana nkento. Kwa hana makala. Ke lutadingi kaka ufuko. Kimote kena kia ufo. Yani muntu watoma vangwa. Kancho mambu kena mamunakati. Mafete fuanana yengindu miako. Kwa eto mpewana makento mpila mosi. Kulandi kaka kojamu janki. Omwana yakala ndio wambo tekena. Njimbu kena zau. Kancho mambu maandi kevangilanga. Kama fuanani ene koyongei. Uta mona kwa kuholu navo. Luna diayani. Luna vaikayani kasompeleko. Unavo kento. Ulolo. Kantingeye kinavo. Njimbu utalandila ovo. Kitoko kia mwana yakala utalandila. Wele vokota kaka. Mbazi kino luaka mnanzo se muntu dila edila. Dila edila. Diambu dianki. Kongi antikilu. Mambu kama toma kalako. Mambu kama tomako. Idi na votu yantikila ngantete. Oko kongi antikilu. Kongi antikilu wa mambu. Kina tuzola ananga. Ikuwa kuna tufete tuma fionkono nanga. Ikuwa kuna kikilu tufete tuma talanga. Pasi vokadikadi nko. Voya zayao. Ndio mwana nkento kiadi kunsompako. Voya zayao. Ndio mwana yakala kiadi kunsompako. Kanana kovo. Kina tugiantika ketuza yanga maonso noko. Kanti. Mambu mama navo menavo. Imao momo kikilu mantu adisi ya mambu. Mantu adisa kimuntu. Zai wa kimuntu. Vouta mona kovo. Zai wa kimuntu kena kwao. Yakala dia tonda kwandi. Vozai kwa kimuntu kena kwao. Nkento kikilu wa sompa kwandi. Kanti ndonga kikili kalanga vo. Kuna ngianti kilu. Kabatoma kudi talako, kabatoma kudi fimpako. Kinabeluaka vo, sewana ngole, ntanu, awana benawa, sekamato mene diakako. Sekamato mene diako, kadi kingana kifofo anga vo, kebe fikila nganzo yenyanga za mazako. Tufete fikila ngenzo zetu yenyanga za yu makala. Jamudenki won fikila ngenzo yenyanga maza. Kina nyanga zimana gyuma zimene vango maulu ale maza mayanti kidio kota imambo mama na umaza imambo mama na vo maza imambo mama na kanti vo mfukidi nzwame ye nyanga za yuma bosinto masingi kasinga unaukotela maza nkatu hidina vo mpangizame mase yengudi zeto obana betu mpangizame mbutazame zinazivava vosompa zisompa owa winsamu ilunatinu bika nzambi kakala yeno kakala mpe omono kwaku vo kutulunda diaka vo kutufane mwela bosinku izadi akampasi futu avovela diaka o mambo mankaka munandingeto ya Kikongo yoyo lutoma sala.